Honorable Kazaure share sound people who landed big money make after being given dollar at official rate by Central Bank Nigeria Governor Godwin Emefiele. Didim. Didim. That is the sign of landing of big money. When Emefiele give you dollar in official rate. Didim. Didim. That is the sign of landing of big money. When Emefiele give you dollar in official rate. Didim. Didim. That is the sign of landing of big money. When Emefiele give you dollar in official rate.